Enw i di Dylan a fi di trefnydd Sesiwn Meddygon Teulu Ysgolion Gogledd Cymru. Blwyddyn yn ôl i rwan, ro'n i'n deitha chi amdan y sesiwn yma, y sesiwn cyntaf I fath yma yn Gogledd Cymru. A diolch i'ch help chi, roedd o'n llwyddiant ysgubol, gyda disgyblion ysgol o reit ar draws Gogledd Cymru yn dod i'r sesiwn. Yn seiliedig ar lwyddiant y sesiwn flwyddyn dwytha, dwi'n falch o gyhoeddi fy mod I am drefnu sesiwn tebyg yn nes ymlaen y flwyddyn hon. Felly os ydych chi'n nabod unrhyw ddisgyblion ysgol sydd o diddordeb mewn astudio meddygaeth neu am fod yn feddyg teulu pan maen nhw'n hŷn, plis perswadiwch nhw I gysylltu hefo'r cyfeiriad e-bost ar ddiwedd y fideo yma. Gan I edrych yn ôl ar be o gynnau ddeud am y sesiwn flwyddyn yn ôl. Felly, pwy fydd yna ar y diwrnod? Wel, fy'n efeddygon lleol fel y fi, fy'n efeddygon sydd efo cysylltiad â cyrsiau meddygol a sy'n dysgu ar gyrsiau meddygol. Fy'n efyfyriwr sydd yn mynd rei persbectif ar ochr yna. Fy'n hefyd bobl o rhwydwaith seren ac o gyrfaoedd Cymru. Felly, dwi'n gobeithio fydd y bobl yma I gyd rei syniad da iawn I chi o beth yw'n gymeryd I ymgeisio I fod ar gwrs meddygol. A hefyd, be mae'n gymeryd I hyfforddi fel meddyg teulu. A be di o fel bod yn meddyg teulu yma yng Nghymru. O ganlyniad I adborth o'r flwyddyn diwethaf, mi fydd sesiwn eleni yn cynnwys gwaith grwpiau bychain a darn a ddilemas moesol meddygaeth teuluol a sgiliau gloywi cyfathrebu. Dwi'n falch o ddweud y byddwn unwaith eto hefo mewnbwn gwerthfawr y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a fydd yn cefnogi'r ffrydiau dwyieithog fydd ar gael ar y diwrnod. Dwi'n wir edrych ymlaen I gael cyfarfod disgyblion o ar draws Gogledd Cymru unwaith eto'r flwyddyn yma. Yn y cyfamser, cofiwch ymweld â'n sianeli cyfryngau cymdeithasol, yn enwedig y trydar, lle mae pob math o wybodaeth perthnasol am ymgeisiau ysgol feddygol, am gysylltiadau rhwng meddygon ac ysgolion a meddygaeth teulu. Diolch yn fawr iawn.